Azul fell-awen, mreḥba s yal yiwen d yal yiwet. S lferḥ d ameqqran daɣen i d-nuɣal ar ɣur-wen i wakken ad nessali leḥmadi d ccnawi Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad ken-id-necdeɣ akka ad nẓallet ensemble i wakken Sidi Ṛebbi ad d-isers ddehna-ines deg umkan anda i telliḍ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Ṛebbi, ad k-nini tanemmirt. D kečč a Ṛebbi i ɣ-yettlin tiwwura dima i wakken ad nqerreb ar ɣur-k s leḥmadi d ccekran, ay Ameɣlal. A Ṛebbi, d keččini i yettawin lumuṛ dima s ṛṛuḥ-ik i wakken a Ṛebbi ad k-nessefṛeḥ. A Ṛebbi, eg-aɣ lemzeyya i wakken ad nekcem ar lemḥeḍr-inek s leḥmadi-agi, s yisem n Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. D ameksa-nneɣ i telliḍ, ay Ameɣlal. D ameksa-nneɣ s tidet. Bɣiɣ vraiment ad nekcem akka ccna-agi, ad d-nqerri, ad s-nini i Sidi Ṛebbi d ṣṣeḥ d ameksa-nneɣ i yella. Sidi Ṛebbi, d kečč i d ameksa-inu, d kečč i iselken tarwiḥt-inu. Sidi Ṛebbi, d kečč i d ameksa-inu, d kečč i iselken tarwiḥt-inu. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ s yisem n Sidna Ɛisa. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ s yisem n Sidna Ɛisa. Zik lliɣ di ṭṭlam ur ɛlimeɣ, yal ass ilufa ur zmireɣ. Zik lliɣ di ṭṭlam ur ɛlimeɣ, yal ass ilufa ur zmireɣ. Ass-a s yisem-ik i nedheɣ, tefkiḍ-iyi-d lferḥ d lehna. Ass-a s yisem-ik i nedheɣ, tefkiḍ-iyi-d lferḥ d lehna. Isem-ik meqqer, acḥal meqqer, tazmert n ddunit merra. Kečč i d tafat i d lehna, s yes-k i tella tifrat. Isem-ik meqqer, acḥal meqqer, tazmert n ddunit merra. Kečč i d tafat i d lehna, s yes-k i tella tifrat. Tmuteḍ fell-aɣ di Gulguṭa, teɛfiḍ-aɣ ddnubat-nneɣ. Tmuteḍ fell-aɣ di Gulguṭa, teɛfiḍ-aɣ ddnubat-nneɣ. Sidi Ṛebbi, d kečč i d ameksa-inu, d kečč i iselken tarwiḥt-inu. Sidi Ṛebbi, d kečč i d ameksa-inu, d kečč i iselken tarwiḥt-inu. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ s yisem n Sidna Ɛisa. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ s yisem n Sidna Ɛisa. Zik lliɣ di ṭṭlam ur ɛlimeɣ, yal ass ilufa ur zmireɣ. Zik lliɣ di ṭṭlam ur ɛlimeɣ, yal ass ilufa ur zmireɣ. Ass-a s yisem-ik i nedheɣ, tefkiḍ-iyi-d lferḥ d lehna. Ass-a s yisem-ik i nedheɣ, tefkiḍ Tefkiḍ-iyi lferḥ d lehna, ini-as. Isem-ik meqqer, acḥal meqqer, tazmert n ddunit merra. Kečč i d tafat i d lehna, s yes-k i tella tifrat. Isem-ik meqqer, acḥal meqqer, tazmert n ddunit merra. Kečč i d tafat i d lehna, s yes-k i tella tifrat. Temmuteḍ fell-aɣ di Gulguṭa, teɛfiḍ-aɣ ddnubat-nneɣ. Temmuteḍ fell-aɣ di Gulguṭa, teɛfiḍ-aɣ ddnubat-nneɣ. D ṣṣeḥ ay Illu, d ṣṣeḥ ay Ameɣlal, d ṣṣeḥ a Ssid n ssyadi, d keččini i yeɛfan ddnubat-nneɣ, d keččini ay Ameɣlal i d Ssid-nneɣ, i d ameksa-nneɣ. Xaṭer ay Ameɣlal ulac win yecban ɣur-k, ulac win k-yecban ay agellid, a Ssid n ssyadi. Ulac win yecban ɣur-k, agellid ay amsellek, Sidna Ɛisa. Acḥal meqqret leḥmala-k, tettdumu leḥnana-k, ur tfenna ara. Ulac win yecban ɣur-k, agellid ay amsellek, Sidna Ɛisa. Acḥal meqqret leḥmala-k, tettdumu leḥnana-k, ur tfenna ara. Terna-w tazmert, ccbaḥa d ayla-k, d ayla-k ccan d lɛaḍima. Ayen akk yellan yekka-d yes-k, kečč i d tazwara i d taggara. Terna-w tazmert, ccbaḥa d ayla-k, d ayla-k ccan d lɛaḍima. Ayen akk yellan yekka-d yes-k, kečč i d tazwara i d taggara. Am kečč ḥedd ur yelli, kečč kan i d lɛali, d kečč kan i yeṣfan. Ɣur-k i twehha tmuɣli, ur nettagad ma neɣli, d afus-ik i ɣ-yeṭṭfen. Am kečč ḥedd ur yelli, kečč kan i d lɛali, d kečč kan i yelhan. Ɣur-k i twehha tmuɣli, ur nettagad ma neɣli, d afus-ik i ɣ-yeṭṭfen. Fell-ak nettkel, nesɛa-k d amḥaddi, zdat uɛdaw i ɣ-ittzemmen. Fell-ak nettkel, nesɛa-k d amḥaddi, zdat uɛdaw i ɣ-ittzemmen. Fell-aɣ leḥkem d ayen ur yelli, imi d kečč i d aɣ-yeɛfan. Fell-ak nettkel, nesɛa-k d amḥaddi, zdat uɛdaw i ɣ-ittzemmen. Agellid-agi lkamel, lɛaḍima-k tennekmel, ccan-ik meqqer. Akken i k-neḥmed mazal, akken i k-neḥmed mazal, tuklaleḍ kter. Agellid-agi lkamel, lɛaḍima-k tennekmel, ccan-ik meqqer. Ɣlayeḍ tesɛiḍ azal, akken i k-neḥmed mazal, tuklaleḍ kter. Tusiḍ tefkiḍ iman-ik d asfel, ur teǧǧiḍ agdud-ik ad yenger. Ula d nekkni d kečč i nḥemmel, d kečč i neḍfer. Tusiḍ tefkiḍ iman-ik d asfel, zdat uɛdaw i ɣ-itezmen. Ula d nekkni d kečč i nḥemmel, kečč i nḥemmel, d kečč i neḍfer. Alléluia. Alléluia. Acḥal telhiḍ ay Ameɣlal. Acḥal telhiḍ a Ssid n ssyadi. Acḥal a Baba Ṛebbi teɣlayet ṛṛeḥma-k. Acḥal telha leḥmala-k a Ssid n ssyadi. S lferḥ a Baba Ṛebbi i tuklaleḍ ad neḥmed isem-ik, wa nessali di ccan-ik, deg yisem n Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Azul fell-awen ɣef yal yiwen d yal yiwet i ɣ-d-yettmuqulen akka di lewqat-agi, lehna n Umeɣlal Sidi Ṛebbi fell-awen. S lferḥ d ameqqran daɣen i d-nemlal i tikkelt nniḍen, i wakken ad nesselmed, i wakken ad nefreq, i wakken ad nemyefk afud daɣen deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ad d-nini akk amin, amin. Alléluia. Ayen i sɛiɣ deg wul-iw, akken ad t-id-ferqeɣ yid-wen ass-agi, d yiwen n le sujet neɣ d yiwen n uḥric i yesɛan azal di tudert tamasiḥit. Aṭas n yimdanen, aṭas n watmaten, aṭas n iqeddacen i d-yettmeslayen fell-as, mi ass-agi bɣiɣ ad s-fkeɣ yiwen n wudem nniḍen. Ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ, heddren-d watmaten merra ɣef tezmert i ɣ-yefka Umeɣlal Sidi Ṛebbi. D ṣṣeḥ ay atmaten d tisetmatin, Ameɣlal Sidi Ṛebbi yefka-yaneɣ tazmert. D ayen i d-iwekked deg wawal-is, mi ara nɣer di Luqa ixef wis 24, taṣeddart 49, iqqar-aɣ-d wawal n Sidi Ṛebbi: "Atan ad ken-ceggɛeɣ ayen i wen-iwɛed Baba Ṛebbi. Qqimet di temdint-agi alamma ters-d fell-awen tezmert n Ṛebbi ara d-yasen seg igenni." Tagi d lemɛahda ay atmaten i ɣ-d-ifka Umeɣlal Sidi Ṛebbi i wakken d ṣṣeḥ ad ɣ-d-ifek tazmert. Di ma neɣra daɣen di Lecɣal n Ṛṛusul ixef amenzu, taṣeddart tis 8, iqqar-aɣ-id daɣen: "Kunwi, a wen-d-tettunefk tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen ara d-irsen fell-awen, imiren ay tilim d inagan di temdint n Yurcalim, di temdint n Yahuda, di tmurt n Samarya, ad tawḍem alamma d ixfawen n ddunit." Tagi i d lemɛahdat ay atmaten n Sidi Ṛebbi i yal yiwen deg-neɣ. Ass-agi d acu i bɣiɣ ad d-awḍeɣ ar ɣur-s? Donc nekni s imasiḥiyen nesɛa tazmert-a. Donc nekni yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ tettunefk-aɣ tezmert-a. D acu i nezmer ad nexdem s tezmert-agi? D wagi i d yiwen usteqsi i izemren ad t-id-nessufeɣ deg uḥric-agi. Mais donc tettunefk-iyi tezmert-agi nekki, i keččini neɣ i kemmi, i yal yiwen i ɣ-d-yettwalin, d acu i zemreɣ ad xedmeɣ s tezmert-agi? Bɣiɣ ad nruḥet akka di kra n tneqqiḍin, ad d-nessefhem kra n lumuṛ i ɣ-d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, d acu i nezmer ad nexdem s tezmert-agi. Amin. Bɣiɣ ad d-nawi taneqqiḍt tamezwarut, ay atmaten, a tisetmatin, nekni yellan nesɛa tazmert-agi n Umeɣlal Sidi Ṛebbi, nezmer ad naf ṛṛeḥma d leɛnaya ara ɣ-iɛiwnen. Agi d awal n Sidi Ṛebbi i t-id-ittwekkiden. Ma yella sɛiɣ tazmert n Umeɣlal Sidi Ṛebbi deg-i, zemreɣ ad afeɣ ṛṛeḥma d leɛnaya ara yi-iɛiwnen. Deg Iɛebṛaniyen ixef wis 4, taṣeddart tis 16, iqqar-aɣ-d wawal n Sidi Ṛebbi: "Ad nqerreb ihi s lettkal ɣer ukersi n tgeldit n Yillu, anda tella ṛṛeḥma, i wakken ad naf leɛnaya ara ɣ-iɛiwnen di lweqt ilaqen." Tagi, ay atmaten, d yiwet n tṣeddart i ɣ-yettilin d afud, anda Ameɣlal Sidi Ṛebbi yessken-aɣ-id yiwen n weḥric, yiwet n lḥaǧa i nezmer ad nexdem s tezmert-agi. Amin. Tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ, ahat deg iman-ik, neɣ ad tiniḍ akka deg iman-ik, amek i zemreɣ, ahat ad d-awiɣ, d acu-tt i d lmeɛna-s ad d-awiɣ lemɛawna, neɣ ad d-awiɣ lḥaǧa ara yi-iɛiwnen? Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, yezmer, ma tesɛiḍ tazmert-agi, ad tqerrbeḍ ɣer Umeɣlal Sidi Ṛebbi, ad d-tawiḍ Sidi Ṛebbi ad k-d-ifk lemɛawna, ad k-d-ifk tazmert i wakken ad d-teffɣeḍ di ddiq-ik, yezmer. Ma yella tettidireḍ di ddiq, Sidi Ṛebbi yezmer ad k-id-issufeɣ, ad k-id-issukkes di facal-ik daɣen. Yezmer ad k-id-issukkes di ɛeggu-inek, ad k-id-issukkes ṭiṭer di lexṣaṣ-inek daɣen. Aṭas, tzemreḍ ad tent-id-ternuḍ, aṭas i yellan. Mi di mkul lweqt, ay atmaten, Ṛebbi Ameɣlal yefka-yaɣ-id tazmert i wakken ad nqerreb, i wakken ad nizmir ad nexdem yiwet si lumuṛ. Lḥaǧa tis snat, ay atmaten, a tisetmatin, d acu i zemreɣ daɣen, i zemreɣ ad xedmeɣ s tezmert-agi? Zemreɣ daɣen ad kecmeɣ ɣer lɛerc n ṛṛeḥma, anda ara afeɣ asteɛfu-ines. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, tzemreḍ ad d-tafeḍ iman-ik teɛyiḍ deg waṭas n lumuṛ. Tzemreḍ ad d-tafeḍ iman-ik teɛyiḍ deg waṭas n lumuṛ di tudert-ik, même di ṛṛuḥ. Mi bɣiɣ ad k-d-iniɣ, a gma, a weltma, Sidi Ṛebbi isers-d fell-ak tazmert, i wakken ad tizmireḍ ad tqerbeḍ ar lɛerc n ṛṛeḥma-ines, i wakken ad testeɛfuḍ. Ad testeɛfuḍ yernu ad testeɛfuḍ s waṭas. Deg Iɛebṛaniyen, ixef wis 4 di tseddart tis 6 akked tseddart tis 11, iqqar-aɣ-d wawal n Sidi Ṛebbi: Ihi, imi i yettunefk i kra ad kecmen asteɛfu-agi, yerna wid yeslan i ttebcira-agi d imezwura ur kcimen ara seg usteɛfu-agi. Di tseddart tis 11 yeqqar-aɣ-d wawal Sidi Ṛebbi: Ad nɣiwel ihi ad nekcem ɣer usteɛfu-agi, i wakken yiwen ur iɣelli akken i ɣellin wid iɛuṣan. Muqlet aytmaten, Sidi Ṛebbi d acu i ɣ-d-issutur. Di Matta daɣen, ixef wis 11, taseddart 28 akked 29, yeqqar-aɣ-id wawal n Sidi Ṛebbi: Aset-d ɣur-i, a wid akk yeɛyan, yenneɛtaben, yebabben tiɛekmin ẓẓayen, a wen-fkeɣ talwit d usteɛfu. Refdet ɣef tuyat-nwen azaglu-inu fessusen. Aset-d ɣur-i, axaṭer ul-iw yeččur d ṛṛeḥma yerna d aḥnin, ad tafem talwit i terwiḥin-nwen. Sidi Ṛebbi, aytmaten, yebges-aneɣ s tezmert i wakken ad nekcem deg usteɛfu-agi, i wakken ad ɣ-yeččar s tezmert-is u ad nesteɛfu. Aṭas n tikkal, ahat a gma, yezmer ad d-tafeḍ iman-ik ur testeɛfaḍ ara akk di tudert-ik. Yezmer ad d-tafeḍ iman-ik ur testeɛfaḍ ara s lekmal di tudert-ik. Yezmer ad d-tafeḍ même di tudert-ik, ahat di lɛibada-inek ur testeɛfaḍ ara. Yezmer même di lɛalaqa-inek akked Ṛebbi ur testeɛfaḍ ara. Yezmer ad d-tafeḍ iman-ik même deg uxxam-ik ur testeɛfaḍ ara. Ayagi d ugur, xaṭer Sidi Ṛebbi yebɣa ad testeɛfuḍ. Yezmer ad d-tafeḍ iman-ik ur testeɛfaḍ ara, axaṭer mazal ur tesxedmeḍ ara tazmert i d-yessers Umeɣlal Sidi Ṛebbi fell-ak i wakken ad tkecmeḍ di lmeqsud-is. Bɣiɣ ad k-id-necdeɣ, a gma. Ur ttṛati ara l'occasion n wass-a. Ma yella Sidi Ṛebbi yesmekta-k-id, ma yella Sidi Ṛebbi ihḍer-ak-id, bɣiɣ ad s-tefkeḍ azal i wayen i k-d-yenna Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Lḥaǧa tis tlata, d acu i nezmer, lḥaǧa tis tlata i nezmer ad nexdem s tezmert-agi? Zemreɣ neɣ tzemreḍ keččini daɣen ad nessexsi tiḥerbunin n weɛdaw, neɣ ad nessexsi tiḥerbunin n cciṭan, neɣ n ukehrir, akka s-neqqar s teqbaylit. Éphésiens, chapitre 6, verset 16, neɣ Ifasus, ixef wis 6, taseddart tis 16, iqqar-aɣ-d wawal n Sidi Ṛebbi: Di yal taswiɛt, sɛut liman am tesdarit swayes ara tizmirem ad tessexsim isufa n tmes n cciṭan. Dagi daɣen d yiwet si lemɛahda n Sidi Ṛebbi. Ayen Sidi Ṛebbi i ɣ-d-issutur aya? S liman kan, ay atmaten. Ṛebbi issutur-aɣ-d liman i yellan d tasdarit, i yellan d tasdarit-nneɣ, i yellan d taɛeṣṣabt-nneɣ, i wakken ad nessexsi tiḥerbunin n weɛdaw. Liman-agi, ay atmaten, lukan ad nefk asteqsi, anda zemreɣ ad t-id-awiɣ? Awal n Sidi Ṛebbi iqqar-ak belli liman ittekk-d seg wayen i nsell, ayen i nsell deg wawal n Lmasiḥ, deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ma yella ur tesɛiḍ ara tazmert-agi, mi ma qerreb ɣer wawal n Sidi Ṛebbi, ad ak-yaɛer i wakken ad tqerrbeḍ, akken ad d-tagmeḍ tazmert-agi, akken ad d-tawiḍ liman-agi. Ɣef wayagi, ay atmaten, tisetmatin, Sidi Ṛebbi yettweṣṣi-yaɣ i wakken ad nessexdem liman-agi, i wakken ad nizmir ad nessexsi tiḥerbunin n weɛdaw. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, a gma, a weltma, ur tettizmireḍ ara, d lmuḥal ad tizmireḍ ad tessexsiḍ tiḥerbunin n weɛdaw-ik, ma yella keččini ur d-teṭṭifeḍ ara, neɣ ur tekcimeḍ ara i wakken ad d-tawiḍ liman-agi deg wawal n Sidi Ṛebbi. Amin. Iqqar-aɣ-d wawal n Sidi Ṛebbi di Romains 8:37: Lameɛna deg wannect-agi merra, d nekkini i iɣelben s Lmasiḥ i yi-ḥemmlen. Sidi Ṛebbi yessawel-aɣ-id ad nesseɣleb. Sidi Ṛebbi yessawel-aɣ-id ad nesseɣleb. Axaṭer d Ṛebbi i yelhan, d Ṛebbi i d-yefkan tazmert i warraw-is d yessi-s. Lḥaǧa tanqiḍt tis ṛebɛa, zemreɣ daɣen ad tt-id-smektiɣ, neɣ ad tt-id-iniɣ, neɣ ad tt-id-rnuɣ ɣer weḥric-agi. Zemreɣ daɣen, a gma, neɣ kečč daɣen tzemreḍ. Zemreɣ, tzemreḍ ad temmenasiḍ aɛdaw-ik. Ahat ad k-cukkiɣ s imeslayen-agi. Tzemreḍ, zemreɣ, nezmer nekni yellan d imasiḥiyen d-iṭṭfen tazmert-is, ad nemmenasi aɛdaw-nneɣ, u aɛdaw-nneɣ teẓram-t akk belli d cciṭan. Au lieu, aytmaten, deg waṭas n tikwal tettunefk-aɣ tezmert-a, deg waṭas n tikwal tettunefk-aneɣ i nekni akken ad nemmenasi aɛdaw-nneɣ, lameɛna deg waṭas n tikwal nettaf-d iman-nneɣ d netta i ɣ-ittmenasin, d netta i yettekksen sser fell-aneɣ. Ayagi, aytmaten, Sidi Ṛebbi ur iferreḥ ara yes. Tazmert-ik i k-d-ifka Umeɣlal, i tezmert-nni i s-i k-idhen, i tezmert-nni i s-k-id-iččur, amek ara d-yas ass-agi uɛdaw-ik i k-iḥemmlen ara, i yellan d cciṭan, i iɛerra Yasuɛ Lmasiḥ, i yeddiẓermi Yasuɛ Lmasiḥ ɣef ṣṣalib, ad d-yaweḍ ad k-ittmenasi, yerna ad k-issamen, yerna ad tamneḍ, ad k-ittmenasi s lehlak, izmer ad k-ittmenasi s waṭas n lumuṛ. Même s lmut, ahat ad k-ineɣ, et pourtant ulac d acu i yezmer. Au lieu ad t-nemmenasi nekni, au lieu ad temmenasiḍ d keččini, xaṭer tesɛiḍ tazmert n Ṛebbi, deg waṭas n tikwal ad tafeḍ iman-ik d netta i k-ittmenasin. Bɣiɣ ad tḥadreḍ iman-ik, a gma. Bɣiɣ ad tḥadreḍ iman-im, a weltma. Muqlet acu i ɣ-d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi i wakken ad d-wekkdeɣ ayagi i d-nniɣ. Di Luqa ixef wis 10 di tseddart 19, iqqar-aɣ-d Yasuɛ Lmasiḥ: "Fkiɣ-awen tazmert ad telḥum ɣef izerman akked tɣirdmawin, ad tmeḥqem tazmert n weɛdaw, ulac win ara wen-yizmiren. Ulac win ara wen-yizmiren. Ulac ayen ara ken-iḍurren", i d-yenna Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Muqlet ar imeslayen icban wigi, d Yasuɛ Lmasiḥ en personne i ten-id-yennan. Iqqar-aɣ-d le psaume 91, verset 13, Ahellil wis 91, taseddart 13. Yenna-yak: "Ad telḥuḍ ɣef zrem d izerman, wa tesɛefseḍ ɣef uɣilas d llafɛa." Muqlet, ay atmaten, tazmert icban tagi. Amek Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-id tazmert icban tagi? Amek nekni ur tt-nettprofiti ara? Amek nekni ur tt-nessexdam ara di le sens i Sidi Ṛebbi yebɣa ad tt-nessexdem deg-s? Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, a gma, ass-a d ass i Sidi Ṛebbi yebɣa ad k-d-imeslay. Yezmer ahat ur d-tewwiḍ ara s lexbar s lumuṛ-agi, belli tazmert i k-d-ifka Umeɣlal Sidi Ṛebbi ad tt-txedmeḍ di lumuṛ icban wigi. Bɣiɣ ass-agi ad d-tawiḍ s lexbar, a gma, a weltma. Lḥaǧa tis xemsa, daɣen, igi Sidi Ṛebbi yebɣa ad nessexdem tazmert-is. Iqqar-aɣ-d wawal n Sidi Ṛebbi daɣen: "Sɛiɣ tazmert i wakken ad beccreɣ tilelli i yimeḥbas." Tettunefk-aneɣ tezmert i wakken ad nbeccer tilelli i yimeḥbas. Di Luqa ixef wis 4, taseddart 18, ahat d taseddart i nḥemmel merra, i d-yuran ɣef Yasuɛ Lmasiḥ di tektabt n Icɛaya, iɛawed-as-id di tektabt n Luqa. Iqqar-ak: "Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yella fell-i, axaṭer yextar-iyi i wakken ad beccreɣ lexbar n lxir i yimeɣban, u ad beccreɣ tilelli i yimeḥbas, i wakken ad d-rreɣ iẓri i yiderɣalen, u ad kkseɣ lḥif ɣef wid yettwaḍelmen. Muqlet aytmaten ddehna icban tagi. Muqlet tazmert icban tagi. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, d ṣṣeḥ tura-d ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, d anebbi ɣef Yasuɛ. Mi bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ass-agi daɣen keččini, bɣiɣ ad tt-id-teṭṭfeḍ d anebbi. Teɛna-k, xaṭer tesɛiḍ ddehna, xaṭer tesɛiḍ tazmert-agi i yesɛa Yasuɛ Lmasiḥ, tettunefk-ak-id, tettunefk-iyi-d, tettunefk-aɣ-id i merra nekni yellan d arraw n Sidi Ṛebbi. Ɣef acḥal i nezmer, d acu i nezmer ad d-nekkes di tseddarin-agi, di tseddart yecban tagi? Nezmer ad d-nekkes deg-s xemsa n lumuṛ i yal yiwen d yal yiwet ahat ad d-yaki deg-sent. Lḥaǧa tamezwarut, iqqar-ak wawal n Sidi Ṛebbi, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yella fell-i, lmeɛna-ines tella ddhana. Lḥaǧa tamezwarut d ddhana, aytmaten, Sidi Ṛebbi idehhen-ik. Sidi Ṛebbi idehhen-ikem, a weltma. Kra n win yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ yeṭṭef-d ddhana. Lḥaǧa tis snat, d abeccer, yenna-yak ad beccreɣ lexbar n lxir. I merra nettusawel-d, aytmaten, de prêcher l'évangile, ad nbeccer lexbar n lxir i yimdanen. Nettusawel-d i merra ɣer ccɣel-agi, d Yasuɛ Lmasiḥ s timmad-is i d-yennan deg wawal-is, ruḥat ɣer leǧnas n ddunit merra. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, lḥaǧa tis snat d abeccer. Lḥaǧa tis tlata d aserreḥ, neɣ une délivrance. Ur tezmireḍ ara, neɣ ma bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ur yezmir ara ad d-yili userreḥ ma ulac abeccer. Ur d-yettili ara userreḥ daɣen ma ulac ddhana, ta tettabaɛ ta. Tella-d ddhana, ad d-yili ubeccer, umbeɛd ad d-yili userreḥ, a gma, a weltma. Lḥaǧa nniḍen daɣen i yellan, ad d-yili iẓri, ad d-yili iẓri. Amek yezmer ad d-yili iẓri? Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, iẓri di ṛṛuḥ. Awal n Sidi Ṛebbi i d-yennan, i yesɛan allen ttwalin ur ferrzen. Lameɛna amek i nezmer ad ten-id-nerr ferrzen? D la responsabilité n yal yiwen deg-neɣ, axaṭer nesɛa ddhana i wakken ad nbeccer, i wakken ad d-yili userreḥ, u ad d-llin yiẓri i yimdanen. D la responsabilité n yal yiwen deg-neɣ, ay atmaten, a tiyessetmatin. Umbeɛd, lḥaǧa tis xemsa, ad d-tas tlelli. Din ara d-tas tlelli. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ tilelli. Aṭas ahat i nezmer ad d-nmeslay fell-as, mi bɣiɣ kan ad d-ɛeddiɣ. Tilelli, ay atmaten, mačči d tilelli i nettwali di ddunit. Mačči d tilelli akken i s-nfehhem di ddunit, lameɛna d tilelli i d-ittak Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Tilelli, bɣiɣ ad s-fkeɣ yiwen n wudem, ma tebɣam, d tin ara s-iniɣ i wayen n diri, xaṭi. Je défie, anwa i izemren s tezmert-is ad s-yini i wayen icemten neɣ i ddnub xaṭi, neɣ ad s-yini i cciṭan ur t-issexdam ara xaṭi s tezmert-is? D lmuḥal. Lameɛna s tezmert n Sidi Ṛebbi kan i tezmer ad d-tili tlelli, ay atmaten, a tiyessetmatin. Alléluia. Bɣiɣ ad ken-awiɣ daɣen ar yixef, ar tneqqiḍt tis setta. D acu daɣen i zemreɣ ad xedmeɣ s tezmert-agi? Sɛiɣ daɣen tazmert ad ẓalleɣ di mkul amkan u di mkul lweqt. Sɛiɣ tazmert ad ẓalleɣ di mkul lweqt, di mkul amkan. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-aɣ di Luqa wis 21, taṣeddart 36, yeqqar-aɣ-id: "Ilit tukim di mkul lweqt, yerna ttẓallat i wakken ad teǧhidem, dɣa ad tmenɛem i wayagi merra i d-iḍerrun, yerna kunwi ad ken-id-yaf lḥal tbeddem zdat n Mmi-s n umdan." Muqlet ay atmaten acu i ɣ-d-iqqar Yasuɛ Lmasiḥ. Ẓallet i wakken ad ken-id-yaf lḥal tbeddem zdat n Mmi-s n bunadem. Iqqar-aɣ-id diɣen di 1 Thessaloniques 5, verset 17: "Priez sans cesse", ẓallet mebla ḥebbus. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a gma, ur tezmireḍ ara ad tẓalleḍ di mkul lweqt, ur tezmireḍ ara ad tẓalleḍ mebla ḥebbus, ma mačči s tezmert n Sidi Ṛebbi. Ur tettizmireḍ ara s tezmert-ik. Wagi d ayen neẓra merra, acḥal ẓẓay, acḥal yewɛer i wakken ad nqerreb ar tẓallit. Lameɛna, aytmaten, s tezmert n Ṛebbi kan i ɣ-d-yettunefken, i ɣ-d-yeččuren, i s nezmer ad nqerreb i wakken ad neẓẓal, ay atmaten, a tiyessetmatin, i wakken ad ncafeɛ. Lḥaǧa nniḍen daɣen, sɛiɣ tazmert ad qecɛeɣ 1000, ma bɣiɣ ad d-iniɣ. Nesɛa tazmert i wakken ad neqceɛ 1000, i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Tesɛiḍ tazmert a gma, tesɛiḍ tazmert a weltma, ad tqecɛeḍ 1000. 1000, i d-iqqar Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Josué 23:10. Yacuɛa 23:10. Yiwen deg-wen ad iqceɛ 1000, axaṭer d Ameɣlal i d Illu-nwen i yettnaɣen deg umkan-nwen, akken i wen-t-id-yenna. Muqlet ay atmaten, a tiyessetmatin. Akka i d lweɛd n Sidi Ṛebbi. Josué 23:10. Anda ten-id-iwɛed Umeɣlal Sidi Ṛebbi? Mi ara nɣer Lévitique 26, verset 8, Deutéronome 32:30, dagi i yewɛed Umeɣlal Sidi Ṛebbi, d netta ara yennaɣen deg umkan-nsen. Ɣef wayagi, ay atmaten, nettusawel-d i merra, tettunefk-aɣ-id tezmert i wakken ad neqceɛ d luluf, i d-yenna Umeɣlal. S wacu nezmer ad t-neqceɛ? S tezmert n Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-ak, amennuɣ-nneɣ yella d yir lerwaḥ, lameɛna mačči d yimdanen. Ɣef wayagi, a gma, di texxamt-ik, di tnejmuɛt-ik, anda i tettemlileḍ akked Sidi Ṛebbi, dinna i tzemreḍ ad tqecɛeḍ d luluf, axaṭer d Ameɣlal i yettnaɣen deg umkan-ik. Amerzeg-ik neɣ amerzeg-im, ur tettkileḍ ara ɣef tezmert-ik, lameɛna tettekleḍ ɣef tezmert i d-isres Umeɣlal Sidi Ṛebbi fell-ak, fell-am. Lḥaǧa nniḍen daɣen i s-zemreɣ ad xedmeɣ s tezmert-agi, sɛiɣ tazmert ad ɣelbeɣ aɛdaw-iw. Aɛdaw-nneɣ d cciṭan, ay atmaten. Anwa i izemren ad yeɣleb aɛdaw? Iɣleb-it Yasuɛ Lmasiḥ. Ma d-iniɣ deg umezruy n talsa, anagar Yasuɛ Lmasiḥ i yesɣelben fell-as. Ass-agi, yefka-d tazmert-agi i lmumnin, i kra n win yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad yeɣleb aɛdaw-is i yellan d cciṭan. Apocalypse 12, verset 11. Neɣ Aweḥḥi n Yuḥenna, ixef wis 12, taṣeddart 11. Iqqar-aɣ-d wawal n Sidi Ṛebbi, inna-k ɣelben-t s idammen n izimer, s wawal n cchada-nsen. Ur ɛzizet ara fell-asen terwiḥt-nsen, lameɛna qeblen, fkan-tt armi d lmut. Muqlet ay atmaten, d acu n lemzeyya icban tagi. Inna-k ɣelben-t s idammen, i d-yenna Umeɣlal. N wumi? D idammen n izimer. D wawal-is, i d-yenna Umeɣlal Sidi Ṛebbi. I keččini, a gma, tfaqeḍ i sser-agi belli s idammen n Lmasiḥ kan i tzemreḍ ad tɣelbeḍ? S cchada n tezmert n wawal n Sidi Ṛebbi kan i tzemreḍ? Inna-yak wawal n Sidi Ṛebbi, ur ten-tɣaḍ ara tudert-nsen, fkan-tt armi d lmut. Bɣiɣ ad k-d-fkeɣ asteqsi, a gma, a weltma. Ma yella ass-a yezmer lḥal d keččini i d lmartir aneggaru, neɣ d ccahid aneggaru ara yemmten ɣef ddemma n Yasuɛ Lmasiḥ. Est-ce que tesɛiḍ tazmert-agi, kun ad tqableḍ, ad tefkeḍ tudert-ik arma d lmut ɣef ddemma n Sidi-k, neɣ ur tezmireḍ ara? D asteqsi ad t-id-ǧǧeɣ deg wulawen-nwen, yal yiwen ad ixemmem gar-as d yiman-is akked Ṛebbi-ines. Amin. Lḥaǧa i yellan d tis tesɛa u taneggarut, wakken ad d-fakeɣ yid-wen. D acu n tezmert-agi i zemreɣ ad xedmeɣ yis? Sɛiɣ tazmert ad rreɣ cciṭan seddaw n iḍarren-iw. Ahat ad ken-icoki. Ahat ur ẓriɣ ara ma yella tumnem ccɣel-agi, lameɛna d awal n Sidi Ṛebbi i ɣ-t-id-yennan, ay atmaten, a tisetmatin, belli keččini, nekkini, nekni s imasiḥiyen, nesɛa tazmert ad nerr cciṭan seddaw n iḍarren-nneɣ. Romains 16:20. Tabrat n Iṛumaniyen, ixef wis 16, taṣeddart-is 20. Illu n talwit ur yettɛeṭṭil ara Ad yemḥeq cciṭan ddaw n iḍarren-nwen, i d-yenna Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Dɣa yettkemmil: ṛṛeḥma n Ssid-nneɣ Yasuɛ ad tili yid-wen. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, a gma, Illu n talwit ur yettɛeṭṭil ara ad yemḥeq cciṭan seddaw n iḍarren-ik. Muqel a gma, a wetma. Bɣiɣ ad tefkeḍ azal i tezmert i k-d-ifka Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Ur bɣiɣ ara ad tili kan d tazmert, kan d tazmert, neɣ ad teqqim akken. Lameɛna sexdem-itt di le sens-agi i k-d-issutur Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Sexdem-itt deg umkan i k-d-issutur Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Sexdem-itt di le sens-agi Ameɣlal Sidi Ṛebbi isers-itt-id akken ad tt-tesxedmeḍ. Amin. Bɣiɣ ad ken-id-necdeɣ ad neẓẓal. Bɣiɣ ad ken-id-necdeɣ ad neẓẓal, ad s-nini i Umeɣlal Sidi Ṛebbi, tanemmirt ɣef tezmert-a. Ma yella a gma ur tt-tesɛiḍ ara, bɣiɣ ad tessutreḍ ad tt-id-teṭṭfeḍ taṣebḥit-a. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, Ṛebbi yewjed i wakken ad tt-id-isureg fell-aneɣ. Ṛebbi yewjed i wakken ad ɣ-isekcem, ad ɣ-yawi deg umkan anda ad tt-nessexdem i wakken ad d-nawi tarnawt. Alléluia. A Ṛebbi, ad d-neẓẓal taṣebḥit-agi deg yisem n Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ. A Ṛebbi, axaṭer numen lemɛahdat merra i d-tefkiḍ, lemɛahdat merra i s tweɛdeḍ agdud-ik, d lemɛahdat yesɛan azal. D lemɛahdat i yettawin agdud i wakken, a Ṛebbi, ad yefhem lumuṛ. A Ṛebbi, deg yisem n Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ. A Ṛebbi, ssureg-d tazmert-agi ɣef warraw-ik, ɣef yessi-k. A Ṛebbi, kra n win i k-tt-id-yessuturen di lweqt-agi, a Ṛebbi. A Ṛebbi, nɣel-d fell-as, a Ṛebbi. I wakken, a Ṛebbi, ad yekcem, i wakken ad yizmir ad ixdem lumuṛ icban tigi. Lumuṛ-agi i d-nmeslay. A Ṛebbi, ma yella walbeɛḍ ahat yestehza deg-s, a Ṛebbi, rrenubni-tt-id deg-s tura. A Ṛebbi, ẓẓulleɣ-ak-id taṣebḥit-a s yisem n Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ, mi d kečč i ifeɛlen deg wulawen-nneɣ, d kečč i ifeɛlen dima di tudert-nneɣ. A Ṛebbi, neẓẓull-ak-in s yisem n Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ. Agdud n Yillu merra di mkul mkan ad d-yini amin. Lehna n Lmasiḥ, lehna n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. Lehna n Sidi Ṛebbi, tezmert-is ad d-taččar ulawen-nwen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin.